to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Though Satan should buffet, though trial should come, let this blessed assurance control, that Christ hath regarded my helpless estate, and has shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. He lives, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole is nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Lord, hasten the day when our faith shall be sight. The clouds we roll back as a scroll. The trumpet shall sound, and the Lord
my shepherd is, whose goodness faileth never. I nothing lack if I am his, and he is mine forever. Where streams of living water flow, my ransomed soul he leadeth, and where the verdant pastures grow, with food celestial feedeth. Perverse and foolish oft I strayed, but yet in love he sought me, and on his shoulder gently
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day What wondrous love is this, oh my soul, oh my soul. What wondrous love is this, oh my soul. What wondrous love is this that caused the Lord of bliss to bear the dreadful curse for my soul, to
It is well with my soul. It is well with my soul. He lives, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole is nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Lord, hasten the day when our faith shall be sight. The clouds we roll back as a scroll. The trumpet shall sound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. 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 Peace, be still. Peace, be still. Though the storms surround you, always I am with you. Peace, be still, my child.
where streams of living water flow. My ransomed soul he leadeth, and where the verdant pastures grow, with food celestial feedeth. Perverse and foolish oft I strayed, but yet in love
ogwancha kwao gokorekana ensaiga muno igoro otoe bono endagera yaite ya bono otorusie ibe biaito buna ntogotiga bagotocheyia tobaisa gotobeka ase ogotemo ne otobogari korwa ase obo bonsi Amina. masoge maria Waichoire neema. monguru nare naye kwanyorire egesio kobwa abakungu bonsi na yesu omwana bw'enda yago nare na egesio maria mutagatifu ng'ina nyasaye tusabire intwe n'abasaria bono nase ekero kibuku gwaito amina esara yogosabira abande sae nomiya mono kae ekerisi kiaye egesio ekenene obeke ebisi ebinga ase abaibori bane na abaminto bane n'abasani bane nonye na ase ababisa bane orende buya abagaka betini na bense onchore emioyo y'abanto abatakoigwera kegima abare seichaiga oirania abatigire etini n'abasaria bonsi otoria abakristo abaya aboro n'abasibwa n'abarwaire okonye emioyo ere ase bori gaturi ebisuro byabo biere bwango basoa ase ogosasuka gotakoera obonene bo base tata na ase omwana na ase omoyo mutagatifu Buna bwarenge kare bore bono orabe emiaka yonsi. Amina. obonene bo base tata na ase omwana na ase omoyo mutagatifu bwarenge kare bore bono orabe emiaka yonsi obonene bo base tata na ase omwana na ase omoyo mutagatifu Nge kare bore bono orabe emiaka yonsi amina tosorore nyasaye tata omwana n'omweka omochenu omonene bwa emiganda mbiyamo nase eng'encho ya ekegeuki obogima gwatonyoreire abaiga tore moyo na mbiyamo nase eng'encho ya ekegeuki kia meri kwamorogete gocha ase oboiko bwa ense nyasaye oito naende kwamorangerie ekiagera okuna kokora ogwancha kwao ntomaete buna meri ararire iga na intwe rituko erimo ntorare ekiarenge ekero arenge ase oboiko bwa ense ya omoboria nakio tore na ekiabeire rituko erimo na intwe ntobe boigo omotoria twasabire abana bamwe batigaire maega mama omwe ababairi n'abasani b'echinchera ao twasabire omonene obasibe n'orokini rwao rwa bene obaremi ekiagera aye naye omoremi bwa bonsi mbiyamo nase abaiga barure chingongo nyinse baikire abari bataraika omotori twasabire obarusire ebigochanchera obatichere ebitongo obaraberie oburabu nyasaye oitio baike buya ebakona esikombe basore ase eng'encho gotobwera bionsi twagusabire otoafingia eyo omoyo na eyo omobere karo togochigwansa twansa amo naye natogokora tokora amo naye nse obuya bwao nobwa yesu kristo oyo ore omotori oito ase erieta ria tata eri omwana na eri omoyo mutagatifu moseseniwe Biamono omwalimu oito omokatekista Florence ase eng'encho ya amasaba amaya ase okoreta oboremu ase efamili otogochikonyora ekwaya yaito ya St. John Musei morwa ogotera okomo egere togende na eprogramu John Musei karibu ase ogotera okomo gokoreta oboremu ase efamili. Dunia hii, Yesu gani kwangu
mbiyamano ekwaya ito ya John Musei asoko bobera na so yo minto meli ale kushiriki wana ngo chikwarigania ejumuia ya St. John Musei motere ne igomba rusigwe bicha marolekane egere togende program twenda motere ne motuga marolekane morusigwe bicha ejumia se yo minto meli ale kushiriki keba kona gocha iga bana bale para ali tubategura na bale skuru motire gocha na inu marolekane Evange corroborare. Torore kanetu asoko rusuwe bicha. Asoko konya chinsa abana funsi bali asenge nchoma ategura na mole skuru karibu kwa chamarura kana moru sikwe bicha no mocho koroli bali baosoma nere bachera bachagosa karibu sana Send our condolences to Andrew Rosana and Isaac Mochama. And we have a song. Macho hayajaona wala sikio halijasikia mambo mazuri ya mbinguni tulioandaliwa washindi wote wa dhambi waloshinda vita vya dunia. Shangwe na raha tele tukifika mbinguni tukiwaona wapendwa waliotuacha tukisimulia hadithi ya
wapendwa wanakokufuata huzunika moyoni, lakini tumaini lipo kwetu. Silie sana sikukuu ya Kiyama, harudipo Bwana Yesu, watu wote watafufuliwa. Shangwe, shangwe na raha tele tukifika mbinguni, tukiwaona wapenda walotuacha, tukisimulia hadithi ya ukombozi. Hakuna dhiki wala maombolezo, tutavishwa mwili wa kutokufa. Mauti hana nguvu kwetu. Shangwe, shangwe na raha tele tukifika mbinguni, tukiwaona wapendwa walotuacha, tukisimulia hadithi ya ukombozi. Hakuna dhiki wala maombolezo, tutavishwa mwili wa kutokufa. Mauti hayana nguvu kwetu. Thank you. Mbia mono kaite ngamata mwalimu karibu. Abalimu bali mwaru skuru yaitu. Esa bana benke bago. Hakuna dhiki wala maombolezo. Walimu wa Mwamisoko karibu. Tutavishwa mwili wa kutokufa. Atika, mwalimu mkuu wa Mwamisoko. So tumekuja hapa kwa niaba ya shule board members kusema pole kwa familia. Tuko na watoto wa familia hii, so ndio sababu tumeona wacha tukuje tuwape pole. So hawa ni walimu wa Mwamisoko, wako na wale wanafunzi tunafunza Mwamisoko. Kujeni hapa mpiwe picha na sisi. So ningependa kupea walimu wao nafasi kidogo wajitambulishe, alafu tutamalizia na deputy. Abakana banene kuba kwa ni wairire bya samarita ngoro kushadra kogutu mwarimu Mwamisoko ase family ngo bataipora so ayabanyodre. Tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Kwa majina ni Cleophas Amwoma, mwalimu shule ya Mwamisoko. Asanteni sana. Jina ni Elizabeth, pole kwa familia. Praise God. Jina ni Cynthia, condolences to the family. Bonus, poleni sana kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele amina. Milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Nami ni Penina, mwalimu Mwamisoko, na wapa pole kwa familia. Praise God. Madam Lillian Mwaniki, receive our condolences from Mwamisoko Primary. God is good and at the time, especially now God is good. Jina langu naitwa Evelyn Anyona, naibu wa mwalimu mkuu Mwamisoko DB Primary and Junior School. Nami naleta pole zangu kwa wanafunzi wetu ambao wamepata pigo. Tunajua ya kwamba Mungu wetu wakati huu tunataka kumleta awapate faraja kutoka kwao, na Mungu awabariki. So sisi kwa sababu mitihani inaendelea, mkiona tukitoka, tafadhali tuko pamoja. Mubarikiwa na tumesema pole sana. Asante sana walimu wetu na wanafunzi kutoka Mwamisoko. Asante kwa nyimbo nzuri. Tunaenda kikundi ya CWA Suneka Center. Tukucha hapa mbele pale mama anashiriki, Mama Rosi. Karibu sana, na Mama Rosi afika hapa tutolewe tu picha.
kikundi ya kina mama. Abang'ina abakatoliki kurwa ase center yetu ya Suneka nwane parish bali mwacha karibu gocha turusi kwebicha egere asogo tugeko omong'ina minto omong'ina karibu gocha. Abana bw'abang'ina bagoshiriki na mama mwabo Mary nonya n'oyo harusi ya mwisho ni tunaadhimisha, harusi ya mwisho ni tunaadhimisha. Mpendwa wetu tuliyempenda sana, twakuomba Mungu mwenye pema peponi. Ya mpendwa wetu tuliyempenda sana, twakuomba Mungu mwenye pema peponi. Kwa heri mpendwa, Bwana amekupenda sana, safiri sana. Oyo masabe korwa rotonyoro omonto ko aba group wani ase omong'ina areme mono na ino mosiko gocha motu wake mororekane morusi gwebicha group wani. Nere group y'omong'ina ase omong'ina agoshiriki eyere group wani ya center ya Suneka gaki omwasoka bwangu tiga oyo masabe tole nkimogotamera musaba tosabe aserie taria tata ndio mwana ndio mama mutagatifu tosorore omotongi Nyasaye tata twachira sense yeiga aseng'encho ya mang'ana yeri kweli lyabeira asenke twakoira neribia aseng'encho twatweteke kyobogima ande twagosabira otomente chingaki chisaine Nyasaye oiteri togendera gokora emirimo yao roro yo minto kwarange iri korwa ase oboiko bwense yeiga twamanyire ekera are korara nagambete naye nomaete chingaki chobogima bwaye nagakorigiri gocha ase enyomba yao monguru twasabire onyare kumogusweria amabe yonsi ari akoreta ase ense nyare kumogusweria ebisuro ebi eri ase goikaransa kwao kwa igoro naintu muna abang'ina twasabire otobaremu amaono kegima mama omwabo na abana bamwabo batwara ogosemeria ekiagera bamanyete ng'a amakweri nago okotoraetire tomaye goika igoro abwo asore moyega bwa erituko ria rero twayoretire asore Nyasaye oito kaba omonyakero okorwa bono muna togochaka naende goika chingaki togokora abairi na abasani barware nang'e kobakoira no barende obarusire biosa chinchera twasabira igwetera chinguru cha Kristo mutori oito ase rieta ria tata mwana na moyo mutagatifu amen. Mbiya mono ongo chikwarigania ekanisa yetu ya Full Gospel onye moro onye Pastor Karo aichasabe ose moshiriki onde aichasabe kwa niaba ya kanisa hiyo. Kanisa yetu ya Full Gospel kagete ngano eranga okoranga maraika kayo imukira ongo chikonyora kanisa yetu ya SDA eye mbiya mono ekera togenda tokonye kanisa yetu ya SDA ya Mwamisoko oyoro achagwa Kristo kanisa akoro gusaba chinyomba cheto choba chenu abang'ina atokogenda moinaria nabagaka totirimboke kurugochimata enyomba ye kurumate ntotuomana ase chinyomba chio gotumate narangeri Mwamisoko SDA onyonde karo aichagwa Kristo Sonane milele sonane bandalini kule sonane milele sonane bandalini kule. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu japo tume. Asante kwa nafasi. Tumekuja kuomboleza na hii ni njia ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo kabla hatujalala wakati wowote tumtambue Yesu kama mwokozi wa maisha yako, tutengeneze njia zetu. Tulalapo tulale tukiwa na matumaini ya ufufuo wa kwanza. Kwa hivyo pole kwa familia hii, ni majirani. Kwa hivyo nataka niombe. Haya tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu. Hakika wewe ni Ebeneza kwa kila mmoja wetu.
kuona siku hii Mungu wetu sio mapenzi yetu bali ni mapenzi yako. Ni wengi jana walikuwako, lakini sasa leo hii Mungu wetu hawako, kwa maana hii dunia ni mbaya tangu mwanzo. Sasa tumekuja kumsindikiza mwenzetu ambaye ametutangulia kwa mauti mpaka siku ya ufufuo wa kwanza ama wa pili. Sasa familia yetu ajiajirie mkononi mwako, mama tuamwajiria mikononi mwako na familia nzima. Hebu Mungu wetu, nyakati zote tukushukuru, tukutukuse, kwa maana unajua kila jambo na linalotendeka na kabla halijatendeka. Sasa mipangilio yote tangu mtoto alale imeendeshwa vizuri, na leo hii Mungu wetu ndio tutamuaga mpaka siku urudipo mara ya pili duniani. Jina lako litukuzwe, naomba yafike katika kiti chako cha enzi kupitia kwa jina takatifu la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Asante. Biamono otoko chikonyora korwa sobo Rose gesale abubare abangina rome bali mwensi mwaru korusobo Rose nchigo cha mote ne morusi gwebicha abangina rome maremu bali mwensi mwaru bo mulenda korwa sobo Rose bamura ba arafu oyo masabe oyo muge kugusaba kwa se familia oyo masabe tusabe Nyasaye Tata, Nyasaye Mwana na Nyasaye Mutagatifu lore ni mamyingia twakira omuyurarire otikira omuyuri n'abamwe twababekira asore Kristo batundebe n'amani kawe nasabire serie taria Kristo Yesu mutoretu. Amina. Biamono naboto wisaransa Biamono yongo chikonyora korwa bo basi sawa meri teleiti bali mwaru bo basi barumwaru ali umuchibwandu nyasaka korusawa mendi onyamoro nchiko cha murusi webicha bali mwesi mwaru bo basi mwino nchiko cha totene murusi webicha abana ubakuru sobo mungina baruo basialia sobo meli aigamo maetenga bagolete lakini abana baru enkelia asemelia iboire toko bakira ngambi ya muna singe nchogo cha sobonge koruo roronto nyoro yomo asabe kera mwarusi gwebicha oyo ma asabe kwa niaba ya familia ye.
Mbuya mono moteneri bwa kereke sing'encho gotwaribaga. Una moteneri atotebiri ntu twarunka. Sabo mwana oyo orarire. Jengo kwana noyo mwabo. Tato mwabo na tato minto na abamo. Yontete kwera ribageri ntebo mongi na mama gesare pole. Abana bari ba minto mbatei pole. Ande mbatebi mbuya mwana sengenche emereme mbuya mwakorire morwaire mwamushugulikera. Lakini bono tiga twanche ng'orari. Iga buna tuli mutuga iga. Abang'ina moke omwana oyo orarete embaro mukinga amaboko igoro abang'ina moke bari mura mukia amaboko igoro. Mbuya mwana sengenche gocha koa moibori omino pole. Abamwabo maremu murega iga mukianga amaboko igoro. Mbuya mono chindu aseng'enche ogocha goteba pole ase mosubati omino. Eguru bwenda abana baye murega iga bari abare abana baito na inwango imukia amaboko igoro. Sote kwa uchumura tiga tusaliuti omosangerekano totebe pole sana aseng'encho yokorara kwa omwana ominto. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana omorai ase ribaga. Ng'ori tokoa tosabera yaba sister tosabere. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa umbali huu. Tusamehe dhambi zetu, sikia maombi yetu masaa haya. Yesu mwema, tumefika hapa sababu ya kumpoteza dada yetu Kerubo. Tuomba neema yako Yesu ikatutosha. Ikatosha hii familia Yesu mwema, ukashuka sasa. Ukachukua ushukani Baba yetu, kaleta utulivu na ukatupanguza machozi yetu. Baba yetu, tusikie ombi letu masaa haya. Waliotoka mbali na karibu wabariki hata wanaporudi. Kwa nasi sasa na hata milele. Tuomba kupitia kwa jina Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Mbuya mono. Kwa niaba ya family nchongoro kurino usichoka umo senior chief korua location area itese twarue korukuitibo Sameta sub county. Mbuya mono madam asing'encheliwe. Mbuya mono. Mbuya mono aseng'encho gosaba okuya na gocha asobonga sogocha koe family eng'ora. Mbuya mono. Nkagete ng'omosangererekano oyo gaseng'encho echinsa chiatobwatire naende matanga amange mokororera nkwano nchie egento nogosabera efamily. Na tokwana kwanza family tekoigwa. Neri tokobasabera Nyasaye abakonya abamento oboremu. Ngochi korangeria abakoyoya emerite late bari babwate baiseke bamwabo. Onye moro karibu gocha mororekane. Abakoyoya emeri babwate baiseke bamwabo emeri onye moro nchi gocha mororekane. Barigani bomo yego moko yona abakwani Mbuya muri. Mbuya mono abake bateneine iga naye twe reporting ekanisa nero ekorukuya Nyansu ne SDA onye moro nchugocha. Nyansu ne nchugocha mobama naba. Nyansu ne SDA. Mbuya mono nabo mokororekana oyo gaki musabe egere togenderera program. Etokonyoro yo masegati inasabe asoko konya chinsa. Okay, na tuombe. Baba ishe mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Asante kwa mapenzi yako.
Asante kwa uhai aishatupatia. Na ulijua ya kwamba sisi wadhaifu tulikosa katika Edeni, na ndipo ukaleta mwanako kaja kutufia msalabani na ukutuwekea kila mtu, si kwamba anaishi katika ulimwengu huu. Na huyu mwenzetu ambaye aishatuacha, ulijua. Twaomba kwa unyenyekevu ulinde familia na marafiki na jamii yote, ndiko wakati utakaporudisha ufalme wako tuweze kuwakuta, ili sote tufurahi nawe. Tuamini na kuomba ya kwamba utakuwa nasi, kwa sababu wewe ni mweza na unatuwezesha yote. Tuomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Biamono igotoko chikonyora chikorera chia Rosi na Andrew Nyasaka chikorera nyachiro karibu gocha murusi webicha chikorera chio mongi na Rosi na omugaka maremu urare to kulukuru kwa Andrew Nyasaka onya moronchi gocha marorekane chikorera chie chiombe bali munyomete kurwa senke karibu gocha. Ikona teba chiko nyakore korra ya Meri na Nyasaka karibu gocha murusi webicha chikorera inchugocha gaki murusi webicha onya abana baenke bakalebuo gose konyomete kurwenke ayene korera gose bane nchenta kwanike gusiekia echine chikorera onya koirete gose oyo buo karega ayene korera karibu gocha murusi webicha. Toba banga soko imuka soko konya chinsa. Biamon oyo masabe mocha ombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya mkutano huu Jehova. Tunakuomba ya kwamba ukaweze kututamalaki, na hata kuanzia sasa hadi tutakapomaliza Jehova, na ukaendelea kusimama pamoja na familia na wengine wakiwa njiani, ukawaonekanie Jehova, na kisha tukimaliza tutashukuru jina lako tukisema ya kwamba umetenda. Ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Toko chikonyora chikasini. Chikasini chia marehemu. Chikasini chionsi pichi ya marehemu Mary karibu gocha murusi webicha. Chikasini chia Mary nchigocha murusi webicha. Kakinya moroto babanga soko imaka soko konya chinsa. Nindoche none chikasini chia koruo mulenda no baisara ste biroko gakinarangiri chikasini gose bali mokoro kana bwa mwabaseke gusi ande nalitura iguto imoke. Nindoche ase muisaransete. Nchigocha murusi webicha. Na batokorera kana turusi webicha kuruo yo masabe kwa niaba ya mwenzi, kwa niaba ya chikasini. Ditanga ntokoira Nyasaye ngambia mono nche obwaro atorentire kuruo yo mwana minta asirete goikari tukoria lero tuguchigoshuhudia ng'ankoira nare ase Nyasaye atebete ng'a goika toira nasiriroba
igo ng'aba minto ore mwacha chinse mochons chinse nande kere mokwenda mwende buya nande mbia mona sounds mwabere mogokora tosabango omotongi omochenta atanya sawo mwana moikomo chenu mbia mona nande mbia mona sengencho mogasobono mbia mona mona sengencho kwantira abana bawo kurwa chinse mochons oikaga iga nyasaye gocha kabakirore ng'ekene oyo mtokero bolero nkoira nare nyasaye asarwete mbia mono mona sengencho kwabwaterere emipango ya chagete kuritukulitang'ani mpaka lero iga ndore ne sababu yo kwira ne ngambia mono nande mbia mono asonse na byonse watakoleire bono nyasaye aratigaire twayetigire nsio boraibwa ng'omo notagendere guturenda na abaminto bonse kere barairane nande kurwase baru omonene obamabara mbia mono asengencho rakore nyasaye bwa mabero morobiri yokobo yobuye ng'encho gocha samagio maito ng'ekero omokwani aratene nyasaye gokwana tochenchi kurwase konya tore erinde tomanya ng'ekene bwango na bwango mono nkoiranire oborutu bwa eria kabere bontigo buya bwabo botoisane twasabe twegenete gwetera asyung'uncho omonso kiso mobore ito amen. Mbia mono chikazini ongo chikonyora korwa senke yento bwata abalimu onya abalimu bande bacha koa bamwabengora onye moro karibu gocha chinga kichi abalimu onya mora segati yaito balia enke yento bwata abalimu balimu acha koa abalimu bamine ngora nchigocha muko karibu mtolewe picha. Naonekana wachafika. Mbia mono bono ngo chikogenda ase kwaye ito ebe kogotera okomo narangere tinyansu ne sidie mbale ngase program onya moronchi gocha timati gose mwaikire nyansu ne SDA ngocha balenge mbabwa togotera na etwe program eyo timati gose mbara segati eito baruo gotera onya stiri mbara rogoro timati gose baikire twa babanga soko imoka soko konya chinsa. Yesu umekawia, njoo upesi, wanaotwa kusubiri, utuondolee uchungu wa mauti. Twatamani kuwa nawe paradiso, twatamani kuwa nawe paradiso. Yesu umekawia, njoo upesi, wanaotwa kusubiri, utuondolee uchungu wa mauti. Twatamani kuwa nawe paradiso, twatamani kuwa nawe paradiso.
Mwokozi twakusubiri. Njoo upesi, Njoo upesi, mauti kila mara twalia. Dunia hii twatamani tuondoke, haina raha kwa walioikataa. Njaa, magonjwa, vifo, habari za kutisha. Twatamani kuwa nawe paradiso. Twatamani kuwa nawe paradiso. Dunia hii twatamani tuondoke, haina raha kwa walioikataa. Njaa, magonjwa, vifo, habari za kutisha. Twatamani kuwa nawe paradiso. Twatamani kuwa nawe paradiso. umekawia, Umekawia, Mwokozi twakusubiri. njoo upesi, Njoo upesi, utuondole mauti kwetu. umekawia, Umekawia, Mwokozi twakusubiri. njoo upesi, Njoo upesi, mauti kila mara twalia. Wapendwa wetu wakati wanapotuacha, huzuni moyoni, hatutawaona tena, ila tumaini letu ni wewe Muumba vyote. Takaporejea tuwe nawe paradiso. Takaporejea tuwe nawe paradiso. Wapendwa wetu wakati wanapotuacha, huzuni moyoni, hatutawaona tena, ila tumaini letu ni wewe Muumba vyote. Takaporejea tuwe nawe paradiso. Takaporejea tuwe nawe paradiso. umekawia, Umekawia, Mwokozi twakusubiri. njoo upesi, Njoo upesi, utuondole mauti kwetu. umekawia, Umekawia, Mwokozi twakusubiri. njoo upesi, Njoo upesi, mauti kila mara twalia. Mpendwa, unapopitia machungu ulimwenguni, usife moyo, Yesu ni jawabu lako. Dumisha wokovu, parapanda ya mwisho inalia. Bwana Yesu atujie, tuishi naye paradiso. Bwana Yesu atujie, tuishi naye paradiso. Mpendwa, unapopitia machungu ulimwenguni, usife moyo, Yesu ni jawabu lako. Dumisha wokovu, parapanda ya mwisho inalia. Bwana Yesu atujie, tuishi naye paradiso. Bwana Yesu atujie, tuishi naye paradiso. Umekawia, Mwokozi twakusubiri. Njoo upesi, utuondole mauti kwetu. Umekawia, Mwokozi twakusubiri. Njoo upesi,
Mbiyamano asokuru gotero kuya. Bono togo chikoende kipindi gya ukomanyekani gwe family introduction. Kamurache family muche gocha. Family yonsi ya umugaka Andrew Nyasaka. Inchigo cha motenenega. Family yonsi y'umugaka Andrew Nyasaka. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye no muya ne family ya Andrew Nyasaka iraiga mutu. Ngoja kana inche ninjo mumuromo nesengeye enkoro kwa John Boro Mugira Nyasaka. Oyo roso kwa no korio no monginone akoro kumeri muramugire. Na abatigamba na baro bakwana kwana. Samarieta ngoro kuraba nyoburi. Samarieta ngoro ku Andrew Magare. Isaac Mojama. Ancha Samarieta ngoro ku Dennis Nyasaka. Abana family ano muswati asikana wale mata ultimate nkiamoga chiko cha senkeye. No ikaransta saba antomale. Igo nje ninko wera kamati ase family. Biamono. My name is Lois Wanya. Benjamin Obure. Ruth Nyaboke. Gekem Toma. Beatrice Moranya Saka. Judith Wanya. Samarieta Eric Nyasaka, mumuroma na gwe nyombena. Samarieta Charles Rosana Nyasaka, mumuroma ke nyombenke. Oyo Rosi gesara. Rose Mora. Chakiri Nyambunde Mogire. Evans Mogire. Diana Swanya. Samarieta Nchendo Sigesale. Mongino Andrew Nyasaka. Enere familia ane. Mbiyamano yenere family ya malemu no abwena tokobeka tiga lakini Nyasaye omwanje mono murangeri. Mbiyamano nabo togosaliutiria abande toisaranse egere togende gepindi kende. Mbiyamano tigo yo minta asabe. Tusabe omonene twakoranire buya ekiagera obwarobo gwatoete meri twachire nere goikera iga gwanchire ng'atigati moke na intugo twatigaire omonene igo togosaba otokonye totarase chinchera chiao eri tocha koumerana na kerubo ase obokare na kare twasabire onsi gwetera obwanchani bwa Kristo yoro omotori oito. Mbiyamano
oyo minto ga tengana bwata kana gasinia kwa abankwano nchiarengo akwana ringana ligiya kinyanchigirio bange tusangirie ngori. Bwana Yesu asifiwe tena. Nyasaye no muya una omwana bwenge ya mone tigankwana ringana limo. Inde dote baiga mwensi muya mana sogo cha toremia na sogo tarentara pore. Yona saba sin andi moko ira na moira ne buya. Egento kende aiga se amariko ebinto biro na rebirikire ebintanje antena birobyo. Igonta ketembi identify elinde ndonyi saranse. Ekemo tindugo sari ekemo ngeringa engo somia ikenya primary. That is not the case ikenya secondary. Ekende nari kirwa bagina babiraiga. Oyo mo Mary Mugire no mo Jack Mugire. Dari boygere omongi none igare Mary Mugire. Igombu yeto igwane kuri umuchakano. Onye oyo iga Jacki oro bari bamurangire nabwo bagakabaye. Nori omwate 70,000 shillings nero mugakoye. Mbia mano gakimbia mano isaransa. Oyo minto karibu atokonya gusangaria ngoli. Abantu ba Nyasaye abakasa abanene tumsifu Yesu Kristu nkwani ngo iga emeye na neye mbuya mure iga Nyasaye no muya nechinga kichonsi mbuya mono na inu moina ega onde yira agendete gukwana. God is good. Ebu nione onyo yore kandu na atra mukyo koboko then mbuya mono sana na inche na achirega iga koreta pole na achira koreta pole mongi na Mary no musani one na mumaite nchomo nyene okwana nguriko gendera tari ase family mwari wancha tututware dakika yemo tafadhali mama asante tukue tuna dakika moja. Egento ndatebe pole sana mama soko musiri mwana nchenkoro ku Johnson Juma Oseko iga ninka mintondo gora mumranara umusani ono kurukuro sana Charles is my good friend kena igwetina street mwana umwabo na inche nabonare gocha igonko gote Charles and your family poleni sana na nagokire kumanyange jumuya ya ito ya St John nere kora umuyegoyo na inu munganchire mbatenga pole asogo siria ngondi ya minu nambu ya mona asogo ancha gutige echiro rero na Alamisi abantu kanga mukari kumnyokia matoke mwacha ya saba eseni bono inairuri bagansangerie rungori ntage tumanyenga ogusangerie rungori negento ke okorekana butambe mbako mungino oyo torege togingirete igabuya manya bada gukwana baba ayego chigotorege toboete utari koira ngoraiga. Asante mwari gwancha turwero ngori toreta kuri ni torarwero ngori mba inyoriga mugambi naruringa bagambi bari mwacha seita umwanda. Chief Linus, you are my friend ninko maete ngwakwa on behalf of the family inchuna ndo tusaliuti gatu because ya no mugambi ita nando ikatokwa maskani karibu go mugambi otokwani dakika yemo bona as an administrator anota omoiri karibu. Mbiyamon na indasili bageli yakabere Maria tane na ate bangor Linus choka indo musine chief koruiti provocation ya stoarunka se family ya marehemu marehemu no yo minto monginoli mama bana ba minto so tuaja mune family nataka kushukuru asa abantu ba minto tuarunka abande mbono bako na gocha pia mwana sana sengenchi yogocha na gocha gotebyo mongina pole mana bana ba minto nga pole. Tumeshukuru sana. Asante sana Seliwa. Bia mwana. Asante sana chief. And we want to assure you abana ba mina asibali kinyoreke ntuna abantu abaya tubwati mangana bamenyete buya sana. Nande onde chief onde ora osomu sub chief abature tube kinyoreke onde naro tochigo itwa
I think rero na alamisi kubakari kokore gasi bona abantu baminto ntarasangirie rungori mu nganchire nkwane gentekemo kenyoreke gyaito gekuru kubogia kumu ward bona onkerikero kenyoro kyabagia kumu ene ward ere cosmopolitan ebwata abantu kuru different places kweka chinga kichekere toko ba embrace una baminto toba ikange kere bakorera nandi toba encouraging a development ira akorekana gaiga igo tura enjoy twensi kona ari kubasa abantu baminto bari mumenya tenka muri abaminto na intunto kamenya tandi chikura chinkubwatu chire bono chikura nkubwatu chire nchigenderete. I want to encourage you nga kumuranche encourage abana bamino abana baino abasani baito babwatire chikuranka erinde kare tokorosie para influence toko yeta nandi mumanya ngo murai bono utokiro gochikobaretero gosamere konye kuri gwasirire muroche kienie ke kyane ekienie gesiani ketabwati kende kebisete igo mureta chikuranka iga muchibwatero mbabwat mutubwatirane toreta magenderero arachenchi orogongoro omoerio munare sauti nandi munsabire mwaka uyu 2027 ninsabe tubwatirane korosi uburaro abantu baitu batambukire mbarenga baguchigunsabira asogusaba guka ogosaba guka tobetereri gwaye kubugori mbuya mono sana mbarenga baguchigoteya abantu igoro yekienie keki yage kuri gichikura bugia kumuntango ndarora. God bless you bono mbuya mono eriko narorire muna mwemukirio koboko bono ntagetorwero ngori naorira abasani bana abange kurubo murenda babo my brother Urangi na abandi mutari gwanja tusire nkeye enyore chinguru emanya gosoka gochikorigi goseina erenchira yoka ntango ntagete gochakuruma atari iga ase my comrade Eric Moreiga all that line ase my chief Lin usiare bugeka iga letango gento kekentu nogote angambu ya mono kumurancha gento kekeno embali ba minto mwarunka ari bo mame na inche bo mame mbo basi letango kirimo bwategeke ntagete kora achaka na abagaka bonsi barasumuyiga abagaka murasumuyiga DJ ngoja kidogo abagaka murasumuyiga tene nango iga abagaka chief mbu ya mono bachakere chief nani no abagaka murega bachakere nogo teba mbu ya mono mugako is my friend leta abagaka kirikero leta kitu kidogo na intutobeke tokonyo mungina asante sana chief, thank you for being an example. Leta iga abagaka bonsi tukora achakira abagaka ni nuenka leta ngege ntukirikero bagaka bali mwari gukwana kuwaga chigocha iga asante sana my brother asante nandule very smart raincoat engi yabuli mbiya mono leta ngo abagaka nabunkurangiriga waleta kendi my brother umumuro no muya sana akora office yo women rep ito Donya Doris kolbonya igesari mbiya mono sana my brother, God bless you mbiya mono no is a very good man utarigo toetani mbiya mono sana mwaka mbiya mono my brother, thank you so much mbiya mono, this is my brother bro, God bless you mbiya mono asu ikaba mintange sawa mwalimu mbiya mono sana mbiya mono Eric my comrade, God bless you asante toreta abagaka kurumata ari baretira abagaka barugura arindi abagaka be side ye anontara aro abagaka leta abagaka mbiya mono mwaka mbiya mono mwaka asante sana asante thank you so much mwaka mbiya mono ekege ke utoko geseseni mbiya mono sana mbiya mono na naro yunga ne in lote bulinga, thank you so much asante. Kuna wenye gentleman mumurana riga mumuromoke leta tata murocha abona bujeni simurocho na bakubeke yanga talinge ye yagotire eye ne design mbiya mono looking very good leta angu iga wale wenye wako nayo haya tuacha tuende kwa wamama sasa abangi na leta angu asante baba, thank you very much asante machuka mbiya mono mugako seko, this is our elder ngwe togalire tari bakumburi ano yubu oseko nabatebiye mbiya mono sana oseko ntangu bona abangina madam wonu mwamsoko, it's good to see you abangina letangu madam mbiya mono na yangu eta sokura emege kuga idibuya chinsa chirendu mbiya mono this is our head teacher Mwamsoko Comprehensive School
Thank you so much, madam. Oyon ma como oyon anti ane kurbotoro. Asante, asante sana. Ma mbia mono. Asante. Leta bangina ni nunkorete. Ni bono tuli. No ena baka bali batigara maiga mbia mono. Wa mama ndio huyo mama wetu. Ma asante kwa MC. Asante nimeona. Asante mama Mkatholiki, mama Rosa Marunga. Oyo ma komoke mam mbia mono sana. Leta kirikero yageke na into segete familia ya soke mbia mono madam. God bless. Asante. Mukira aga igogo cha baba nchu wangu. Mukiro no yo mintura no gutegete gusimeke meringamu ama uga ya yero ebinyuri chipaini marore bunare kieni moe oda abasapura imete mapema mbia mono mukira baba mbia mono. Thank you mbia mono mama, thank you so much. Asante madam. Tuleta hivi wala Naomi, asante sana my sister. Abangina mbia mono mam. Mbia mono sana. Mbia mono mam. Thank you. Mongi nondoyo. Asante. Abangina igotu akolire. Mama mbia mono na nago kilo koranti. Leteni hapa wale wenye wako nayo hapa chini. Bali tubwate. Bas. Tigamba akire mbia mono. Mama na mimi wacha niweke kidogo yangu. Na inchirende buna abandi. Tobeka beke kende iga. Mbia mono. Ma abana kwaya. Asante. Baba mbia mono sana. Nandi kwanya gunsabira. Kwa toro chumnando muya. Na bonda akore miremu. Asante sana. Tigangire libageri gotebya abantu ba minto na atebiguga iga. Those brothers and sisters of ours bago to watch from other places of the country, we want to assure you that we will transform this country. Believe in this man. Ogiakumu will shine again, courtesy of you. Thank you so much. Nyasawa sin. Mungi na karibu sana. Mbiyamona soko ngaribaga. Asante. Mbiyamona. Njabone lietanda letene kenyanchigiri na ande krimu gwena ta sengencho. Yebintaga kora. Mbiyamona. Wana otoko chikonyora yo minto yo gotosomero mugano. Kako na gocha ne ba classmates ba malemu bali basomete nere gakambura nchunchuga bali basomete na malemu nyamura segati yeito nchugocha mororekane ketokanye tolio gocha gosome yolo china ekabeti yale gocha Asengenche yarere bieka tigamweli bagabakwani oli uli gosome yolo china ekabange gocha. Abanena make tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Njama lietage turudike rubongoroku ngana ali botoro. Meli kerbotu asomete na sune ka secondary 1993-1994. Meli gara korunyagancha sobo agenda baka sune ka secondary school. Lakini ngachangara buna to ikatwatika ne junction ya botoro nkarangara koro. Ngachanga matebyo chobolyo moibolyo karanja oicho menya seito akoba botoro ngange kwenda suna ka secondary because tipiki ncharengo gari ncharengo roro akanda akabolya boiboli bae bakamwanjira agacha kamenya seito botoro tugasoma ne 1990-1994 kurabra tu akurete form 4 tugaje tugasirani nere ande ngacha nkamonyora baadaye kara akole biashara ali sune kechiro na siririo musani mbuya munaso wonte. Biamono. Pole sana so sirigo musani. Oliola gotosomere yolo chika kinchugocha. Nabogo chonya some bunere. Inchugocha to somere. Nko irari bageri kubakwani mwensi wairire. Nchengoro kudayana swanya oyosirete nantiana.
The late Mary Kerubonyasaka was born on 3rd January 1970 in Bogetaurio 2 village, Bobasi, Sameta sub-county in Kisii County. So, education, the late Mary Kerubo started schooling in 1977 at Nyagancha Primary School. She sat for her KCPE in the year 1983. She later joined secondary at Suneka Secondary School. She later on joined college where she did fashion and design. Marriage and family. The late Mary entered into marriage in the year 2005, and after some time, due to life challenges, she made a decision to leave the marriage and returned to her parental home. She remained unmarried from then on and continued to live a dignified life to date. The late Mary was a daughter to Andrew Nyasaka Ratemo and Rose Gesare Nyasaka. The late Mary Kerubo Nyasaka was a sister to John Mogire, who is a teacher at Ikenye Secondary School, Beatrice Nyasaka, a teacher at Tindereti Primary, Dennis Nyasaka, Edward Nyasaka, who is in the USA, Charles Nyasaka, and the late Isaac Mucham. She is an aunt to Pauline, Lucian, Adrian, Ivan, Diana, Ruth, Judy, Eunice, Laban, Lois, Kelvin, Jane, Rebecca, Jerida, Mochama, Dixon, Adrian, Andrew, and Isaac. She is a sister-in-law to Mary Mogire, Jackie Mogire, Aska, Rose, Sarah, and Robert Obure. She is a niece to the late Kenyanya, the late Joseph Mochama, the late Sakawa Magare, the late Elizabeth Mora, Mary Kemunto, Peter Nyambasora, and Paul Manyanya. A granddaughter to the late Thomas Onchoke and the late Pauline Nyatichi Magari. She is a cousin to Kenyanyas, Mochamas, Elizabeth, Sakawa, Nyambasoras, Kemuntos, Manyanyas. She is a grandmother to Benjamin, Abigail, and Wayland. Sickness. In the late 2022, Mary began experiencing recurring pain in her hands and legs, and after medical consultation, she was diagnosed with arthritis, a condition that led to numerous hospital visits over time. So she was in good health. Her strength through this period was admirable, and she never gave up. In September 2025, her health took a sudden turn for the worse. She was rushed to the Kisii Teaching and Referral Hospital, where she was admitted in critical condition, suffering from anemia. Despite being placed on continuous drips, suffering
Despite being placed on continuous drips of blood and fluid, her condition continued to deteriorate. On the night of 19 September 2025, at around 10 p.m., Mary was peacefully pronounced dead. Though her loss leaves a deep void, we take comfort in knowing she is now at peace, free from pain and suffering. Her memory will live in our hearts forever. Oino romoga no Mary Kerubo, no ikeretava. Mbiamono atoko chikonyore kwaya ya itokuru ya John Musei murwa gotera komo tomanya kogenda na yande mbiamono.
Kibana kuna korasi mitambo kagetenga ababa minta seba menyeta manyano lio baeta seba menyeta no ara sega tie itu karibu wacha huko na gojo nyale mitambo ya lero kwa nyomo sangereta no senye nchombu oba menyeta kageta no ni wetu oyo minto misoko karibu wacha anya kora sega tie itu karibu
Oyenero mugaka bwe kali asibamenyete asenge ncherero baeta asibamenyete ganga buno mwigorio. Karibu. Ngapa kwani mwenzi asiri dara Yesu mbia mole. Mbia mole. Uye mawa mtebo kuna Amaliera kwa Jose Umisoko. Uye masese aiganika. Abonta ketena ende kwera bagante byomongera amone family. Tibu mwana tukoke ase omorembe. Orogendo turi twins. Kiri muntu rabwatiri tukuri aya gukora matuka irwa sense. Igo nanyu wake kiagira muswati ominto bonyandaria. Nasireti sebiara okoretwa bono. Bisuguri binde mbire twari go suguri kiyake. Na inde musabaro goja kasana ne mambie kiara ngale Kisumu. Ongo soka minyo kegochio. Igonta ite gote bomongina. Igo turamo na inwe tunawaombea. Na tugusaba Nyasaye akonye. Amarieta mongina tamanyeti. Inche onkoro komo Bishop Jose Misoko. Oyo masese. Aiga nonka. Lakini kinyoreke kiansinyete. Ngatama bona Ibrahim atamete kurusoba Mesopotamia. Akagenda komenya ensingao. Abantu abona muroje babangete kutirera inia. Mo Bishop oyo babegetano bamenyete buoye. Tinta ketinta ya bamange ekiaranga tengo musasi tingo chale ekanise chake abaminto twense buna tora sorogendo atore asorogendo litukoliya ulitaraika bune lyo musubati yoligete ekero Adamu nawo batonge tumubweka no Nyasaye amalika goteba Nyasaye nabaeta amachiko bamenye buya asense bamubwekaine lakini ekero babuno gochika kwa Nyasaye amarika goteba ngano amakweli asoerete egento keri Nyasaye akorete kyobobisi tatebeti omonto ndi yagoikamanya gukwa atebete ng'ekorora asarie nokwe omwana bwilitangani okwete tari arwarete igaite tuno yo mwabo aseng'encho yo muika bwenda mwamu kaini akaboko mwana mwabo aperi akamutoranse nonye no kunyoma kanyora taranywa marongo mwana musae omoke lakini orenge buyase Nyasaye na ndo reko mweli Nyasaye twarorira abantu buraho metusera bakobe myaka emenge korume tusera pako monto iborwa awe yanetageka ogenda katia gakorukwa makweli akwira abantu bonse bono ndi buno musombo bo monno mongina kwangalibaga igonta getembo ndi musangarekano oyo ngaki ndibonayo gocha gukwa buna neje nkwemboli ndi misoko kaura akwe tinkomanya buno tamanye ogocha gukuma kweliki tinkomanya tokomanya inakyo gocha gukwa kule mukungu musacha inakyo gocha gukwa kule omukristo muya okotera bune kwa yeye okwende kanisa wanje to monene bwerwete okwarire Nyasaye gosogocha gokubuno morogi buno moibi buno morianania buno motomani buno mogenki buno musalia abande inakyo gocha gukwa kule igoro buno gocha gukwa igereri chibu chiao nayo gochora boneka no kwayana na ndi tiganko monyerere ege gocha gukwa kerime ya nkoro yao na kitoko gotinda kana kerekio na endo boke na kerekio ayuta iko chenchi oboke na kerekio ogende aseki na kya Nyasaye buna kwarenge goko kukora morogi igo gotinde ogocha kuboka buno morogi goko kwa buno moibi ogocha kubo buno moibi goko kwa buno mukristo muyabwanjete Yesu omatete omonene ngabere igo kwa berwa nyoro muri bwa kare na kare aya nara mangana makenda goti musani one mwanje Yesu nsa otororo gendo ondite yore permanent ngokutole tiga Yesu atokonye atokolera maya otole go mwanje nsabe omongine tiga Nyasaye akole mie tigo mwana ati mokegare ngo yogo ikagu mbanika goteba nga tari gocha stole nintoko yenda asale Daudi akateba ngo mubiso mobe ogocha kokorwa na makweli kwire amakwene mubisa abo ko omugaka ogenda otigo mongine oye banchaine oboko mongina otiga abana no mugaka chintakana oboka abana omongino ochikolera ochigwe chanda makweli no mubisa lakini tukeni mekaro Yesu gocha asitoko genda makweli takali toko genda astuti ko kurwara tubwati mechando toko chigotumuka mono monene kale na kale tigasaba asere dara Yesu
Nyasaye mocha numbu ya mone kiaro tuanjete. Ogwa totonge to mubweka no. Tutale bogokwa, tutale bemechando, tutale bokorwara. Lakini ekero tuasaria makwiri agatonyora buna abantu. Bono monene naende amakwiri ayu arenge kiranya sabantu. Wetira ase Yesu kwa yaonjorete akabetaracha ego twambuki gocha sore ekero twegenire. Bono Nyasaye ego twajira ase nke yase nge musubati oyo rarire. Utigire mama mwabo na bana ba mwabo. Ego ntate gusabire family yo monene Yeremia na endo yekonye. Na intu abairi n'abasani n'abamata batuacha. Omonene to kwanere karo musombo agocha omusasiroti gocha gosomie misa. Tumio monuoye ajareta mangana kugwene chinkoro cy'abantu n'abange batoreke bakomanya Nyasaye. Tuamanyire karo torakwe okoboki wangu karororo obogi mambo de bosiboito na makwiri yari akare na kare. Engaki ya itutu airutu nyare gochora. Bona asabiro mukutano Nyasaye nyare ko yakonya tari ababoka n'abange bakwereire abange bali nyagitari abange bakorera abande bali nemechando remi abantu bawo Nyasaye asama tukayo mwerio bia mona asinge kamate gendete kora obakonye wiko mwerio ase Yesu Kristo oyoro moturo tunasabire Nyasaye muyabaseni bia mono ngagetengo musasiroti njerale abaminto asomo sangerekano yogeni maite abande mwagechi gwa abande morochi bia ngagetenga kurumare mwara kararete konyengo chamore mwakwana ne family mwarwe ngora mwagosoreti asobwagari rero nchialinge nkwaro na masabalinge munyabire bali mutakwana bia mone kwa yaito karwo gotero komo gutokanyerete fatache bia mon Yo soy tu ole y goro, na pa y gorere, dice.
kwariranye no maboko. Mbiamono kwaya ito tefata ncherare twatebi kuncherare asale ngokolire misa ngagetigaenda tukumnyoka guchania gari abaminto mbale barwe skuru bali mwanyoru mwachako mwalimu engora nchigocha senge nchaba limo bwate gasie nyinge na rulinga tigamba nyali bageliga igo banyorwa asenge nchemiro bere benge babwate skuru no mwalimu acha gocha mpia mona seribaga no mugocha gocha barituarenge amo mwalimu waratambake tiga tutebe ngora so muchioyo ase ogusira ku mwana bwo muchioyo etogoteba pore asa yabeire imete mwatema lakini ende ekara yabeire mwae kunyora ni maika incho kwana nkuru kwa Evans Onchangwa igonde principal ya Ikenya Secondary School Ikenya gegotoka babasi etwacha singenja yo mwalimu choni nere deputy ya Ikenya Secondary nero kombwati
abali gochi munoga iga n'abalimu baikanye secondary igo omwalimu pole omong'ina oria pole abeire ase eng'encho chinkwana chitare engororo tintageti bakwane tiga basari gutiga egara bairana goikaransa. Thank you omwalimu noto naye nomanyete ng'aki twakora ekara yabeire enchera ekabire igo ntoito tokore buyo. Thank you. Mbia mono mukatikisa Florence ugo chabwaligani omwalimu mwange komo mwimanyikani murusi webicha egera nande to Mbia mona sokonyora libaga nanche ngimanyikani asomo sangre Mary Kerbo Nenda sengencho ndenga ninche omonyane kenyolekeiga onkora tebya bamtonga karibu para tokwa nande batatebi nganga kwakuruko yamon Mary Kerbo Nenda sengencho ndenga ninche omonyane kenyolekeiga onkora tebya bamtonga karibu para tokwa nande batatebi nganga kwakuruko yamon karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Njasa Maria dhangor gumu katikista Wilfred Mbadi Mamuma. Malemu no mwanone. Tato mwabano yominto. Onko erelia 60 ekoro kunyagancha. Neyende ekoro kuisamwera. Amu abapole. Andembu ya munasa watwali bageri. Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Daima na milele amina. Asa Maria tengo kupatrumio na ende Winifred ande barongo. Igondo Yordani Magalina Pascalio ndieke. Ejumuiya ni ya St. Camilas. Esenta nyiboire yekoro kya busura. Esenta bono ngara kokorera buna mungina kogenda boye yekoro kubugia kumu yermoina. Yono mukatekesa umwana oyo Mary nabamu abo bonse nyina boro 1980s 82 83 84 atikia uso asente so oyo no mwana no ralire Gisale Rose nabamu abo bonse abaminto they are my cousins so mwana oralire no yone naende mwatiri gulimbirete mono kiagera no mwana one mona singe njerego tusaberanie tobono walemo tobono wanja ngali tukelimo ngatomo bwati asachire tali ero racha story bali mwacha abaminto cousins abana bane bonse nabali bara abachukuru imibara nabale ngore yane naende bono iganko mnyokani guchia esende yabugia kumu asumu birokole tubono iga ocho gosomera misa saa 10 alafu mambina ndo somera misa sinmone kabugia kumu lindaye ni kumambia iko senge njokuru ko moche libono gocha ngo batigande kachinga ki daimo kurwati ndinko batinga na chire ko batakira maya nyangi ya Rose ana Mary ebebuya naendere buya mwana Petris kama na basomete baba pole baba yesati kabalende na ndabasinde sana. Thank you very much. Bia mona sabakat kistaba minto mwachire ko toengora nanche tigante bi family pole no toramo no nyana sama kwiri na gendre tega nanche mbegete raini no mambi ko unga na tombedire ko nguti boye ne dia korek biaika asa Maria tananche ngoro komo katikista Florence Casimiri Alisa Mariera wone no eroro mnansi emete gankagirte nje na bonyoro chiare ko bangano nyimanyete abor kware ko manyangano echumuya yane yankae korku St. John Mary Musei lakini menyata ko chikerina mate ndo no momenyi echumuya ngo chorore korku St. Margaret no boeri bwana ni gonko eri ya 60 ya suneka wale mwaru chingongo nye chense mone Nyasaye tigabagate abalinde karamoko genda monere
abaseneri chifamili chaino abamentekaneri abaomorembe monyore chingaki chiokomokorera amatukonsi moseseniwe ekero mokogenda mbuya mono. Bono ribaga riri na ekwaya endera gotera mpaka tubakani. Wow.
Bwana amfungulie yeye mlango wa paradiso ili apate kurudi katika ile nchi yake kusipokuwa na mauti, kwenye furaha za milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Amina. Basi wapendwa, karibuni sasa kwa sehemu takatifu ya misa, kwa sehemu ya misa takatifu, kwa furahia ya kumsindikiza dada yetu Mary Kerogo Nyasaka ambaye tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Maisha yake ulimwenguni yalikuwa zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu alimuumba akamleta ulimwenguni na amemlinda siku zile ambazo ameishi. Amempa mema, hata neema ya kumjua kama Mkristo na kumtumikia pia.
na Mungu sasa amemuita tena ili amshirikishe katika utukufu wa milele. Tunakusanyika sasa sio kuomboleza, lakini kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya dada yetu, tukimwomba Mungu ampokee mbinguni na amjalie zawadi ya uzima wa milele. Tunaombea familia, Mungu awape nguvu wanapokubali haya, kwamba wawe na matumaini kwamba watakutana na dada yao siku ya mwisho. Wenzetu ambao wametangulia kufa toka uzima wa ulimwengu huu, kwa imani, kwa matumaini tutapata kuonana nao siku Kristo anarudisha ufalme wake. Basi ili kujiweka tayari kwa ajili ya maadhimisho haya, tumuombe Mungu msamaha wa dhambi zetu. Nanchire nasemule abaminto nainche nasalirie mono asokolengereria samang'ana sogokora nogotakora nasokomocha kwane nasokomocha kwane nasokomocha kwano konene naende nasorolera semalio mtakatifu mwisiki awa malaika n'abatakatifu bonse nainua abaminto monsabira somo nguru Nyasaye ito. Amina. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakusihi kwa huruma yako usegee sikio lako sala zetu tunazokutolea kwa ajili ya mtumishi wako marehemu Mary Kerubo Nyasaka, ambaye kwa huruma yako ulimweka miongoni mwa watu wa taifa lako hapa duniani. Tunakuomba umweke mahali pa amani na mwanga, na upende kumjalia ashiriki katika jamii ya watakatifu wako mbinguni. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana, nakuja tulipokee, na Bwana
Sanemo isato oika isana okosoma onye omonto oiboire abana rigana erimo na abe moyo ase engaki y'emiaka emenge nonya amatuko obogima bwaye abeire amange korende tegogeti ase ebinto ebiya by'obogima obwo na tatindekwa ase amasikani nigo ngoteba ng'a omwana okwerete enda ya ng'ina nigare buya kobwa omonto oyo omwana oyo okwete nigo achete egento bosa naende nigo akogenda gochia ase omosunte na omosunte oyo otuba erieta riaye omwana oria taroche erioba gose tamanyete egento kende korende nonya nabo igo niga akonyora omotimoko kobwa omonto oria nonya omonto oria ogochia komenya emiaka chilifu 2 korende tanyora omogoka ase obogima bwaye ine abo bonsi babere tibakogenda ase amo ogosoma kwa Nyasaye. Soma wa kabere kurasa Abakorinto ya kabere isano eyemo mpaka isano isatu mwaki twamanyire ng'a enyomba yaito ere naema eyere ense eye ekero erasiriwe ntole n'obwagacho borwete ase Nyasaye enyomba etagachiri n'amaboko eyere igoro kare na kare ng'akintwe ase ense igo togwechanda tole n'amaiga koboyigwa obomenyo bwaito korwa igoro ekero twaboyiwe titoko rorekana tole
getirianda. Ng'aki intwe abatole ase nyomba eye, ere buna ema, nigo togwechanda, tolitoerwa taring'a, igo ntoligetie korusigwa ase nyomba eye. Korende toligetie koboyigwa konde, erinde ekonyorekana n'amakweli kemerwe n'obogima. Ng'aki ere oyo oraseretiwe ase amang'ana aya, nere Nyasaye oyo toete omoika buna ekebwaterero giantenenera. Gaki amatuko onsi nigo tore n'omwoyo bw'oboremu, naende twamanyire ng'a ekero tore ase omobere nigo tomenyete are korwa ase omonene. Ekiagera nigo togotara ase okwegena, tari ase okorora. Ntore n'omwoyo bw'oboremu na twarorire buna okobua korwa ase omobere na komenya amo n'omonene. Eng'ana ya Nyasaye. Mungu abe nainwe. Abasoma kwe banjire ntakatifu unelike na Yohana Mutakatifu. Yohana 5:24 mpaka 29. Ekene nabatebirie oyo koigwa ring'ana riane na kumwegenera oyo ntumete nari n'obugima bwa kare na kare. Guseta goika ase ekina kurindero etire kurwa ase amakweli oikira ase obogima. Ekene nabatebirie ensango ochere nabono nereo eyo ebitondo biraigwirigi y'omwana Nyasaye nabali bonsi barali wase amakweli nabo bemoyo. Nakibuna tata ali n'obogima ime yayo mwenyene nabo igo oire n'omwana koba n'obogima ime yayo mwenyene. Omoire boigo n'okobua ogokora ekina ekiagerere n'omwana omwanyabantu. Kitimo okumia saya naki ensango ochere abantu bonke ase okobokibwa. Baria abarenga okora amaya ase okobokiwa koma botakoera na baria abari gokora amabe ase okubokiwa. Ndugu na dada wake mwenda zake wa familia yote, marafiki, watu wote wa nia njema ambao tumefika kufariji familia na kumusindikiza dada yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Akibona anye tikumokia kaboko urete bwate na no wanjoku ya Nyasaye no muya singa kichonze
na maeni nyasaye no mwechinga kichans nyasaye tali ko bomu yashinga kite na lishingite otiga ko bomu yani garo muya utambe mane ka tubwate buna yaigan abande turataka lengale fata ngakyora tenga nyasaye no muya tukwerere nyasaye ni garo mwechinga kicho chance na ne kara ya buna ya beire no wanja kwae kwa sababu sisi binadamu, sisi wanadamu, maisha yetu yanaanza kwake Mwenyezi Mungu. Mwe wetu watu mchakana asinga asinyasaye nero totongete kero muntu nero tongete mbaka meli no mabwito mbogo nyara kugenderera aliyo gutatiga weterase ukobwa kwa nyasaye ibone nyasaye tutongeta gateta sense na ndo tamenyete butambe tutamenyete weterase ngo no kubwa waito no nyibona twachaga iga ndwere tia soko bwa waito gosasi nguru chaito nigo nyasaye atulenda otuikikaiga nimte abairi mwarurale nimaeta abairi mwarule bobasi tumusivye Yesu Kristo abantu mbali ya mwana embo basi ndijinse amajinde bana karibu kaiga mbonjali nenje no basi lakini nonso agete kaiga Yesu Kristo wana kumwacha yesinso agete kunyumura mache muri kwenda yo tumusivye Yesu Kristo iwe nkamule inga nyasaye nero gotora so imawitu kwa kiralitu ko nase wetera so guchika kwae na indago turusi kurasa biko bwense ayiga kiagara talia omenyo wito wechinga kichonse unatoye kurasa gosoma wa kabere liro be Paula kulikera abakorinto liro bali akabere twasoma isane yema kugendera nyasaye atoleta sense yiga lakini tali orosi tutokobera andi nguja rutui tumusivye Yesu Kristo na kiagara Paula gotunyiringa omenyo bwito bwenseye tubuli bwa butambe asiga songa tibuli bwa permanent ebule temporal nase okobalengana asoko wekani Paul wekani obole buna ema tumusivye Yesu Kristo mbia mara semete ine mara bwa semire natural kiriri natural kini abatora amoro jitora semeyega emeyega this is not a permanent structure hii ni ema tumusivye Yesu Kristo ililetwa hapa leo to serve the purpose tukimaliza sherehe labda wenyewe wataondoa wako hapa karibu maybe tumusivye Yesu Kristo na itaenda kwingine ingekuwa ni permanent ingekuwa tunaiacha hapa tena but it is the temporal na maanisha maisha yetu pia hapa ulimwenguni sio ya kudumu ni ya wakati kuna wakati tunakuja ni wakati wa kuzaliwa kuna wakati wa kukaa tena kuna wakati wa kuondoka wakati wa kufa dada yetu alikuja Mungu alimleta ulimwenguni na alimleta kwa familia hii alikuwa zawadi ya upendo kwao jinsi sisi sote tulivyo zawadi ya upendo kwa familia zetu na ameishi amekaa nao kwa upendo Mungu amempenda amemjalia mengi katika maisha yake amemjalia hata nafasi ya kumjua mezaliwa kama Mkristo ameishi imani amemtumikia Mwenyezi Mungu kiwango kile ambacho alikuwa anaweza na Mungu amependezwa na maisha yake sasa umefika wakati anamuondoa kutoka hapa kwa hema ambere katika makao ya kudumu wapi mbinguni toyonga o menye witu bwakale na kalembo kaleteki mboro watakoliri na mwaka mwanya bantu waga jina nyasawa mwenye abuno oturabe uika kale na kale tumusivye Yesu Kristo mulio yimulendo mbone matamanga nayo nonyolete ngaga ne chingaki obolia umugwense no wechingaki lero no tuli mamito kaleteki ntoyi bwango iga meli ali kugamba bwango yali kugamba ntu waga metene nyagitali lakini bona ningambe nerega iga Mungu ni mwema bwango yamwe asanga ndoke mbono bwango yako mwagere simu gakwana koro muiro kumbone kyobogete karari ngomurwaire agote ya ni mbogete nonye kingoromu o maino gosobolimo
obogima bwoncho eri ase obwango mono bono takogamba. Mungu ni mwema, obumenyi bwitu bwense eye nobwechinga bwechingaki chingaki echi notore lero notore mami tokorete ki ntoiyo bono libo tokwebori liobo ng'aini buna abana ba Nyasaye ntore tayare. Mungu ni mwema, orate bono ng'anyo ori ngwana tore kanorereti tumusibi Yesu Kristo aore dayo okwebeka tayare kogenda obumenyo buri butakoera no komenya obugima obuya obutakatifu akomubwene Nyasaye boniga koigura ing'ana liaye na koritegerera komokorera okorera koreng'ana ring'a liaye ekene nabatebirie ondi bwensi okoigura ing'ana liane na korikorera oyo oetire korwa ase ekina oetire korwa ase amakweri osasome gotagakora ki gotakoera sera ase obomenyo bori ing'o gotomenyete ase ense enchiri okweyarigana okoigera eng'ana ya Nyasaye okoyekorera okoyemenya Nyasaye gototia ase eng'ana yaye mang'ana amange tumusibe Yesu Kristo natufundisha mengi lakini hayo mengi yana kusudia jambo moja tumusibe Yesu Kristo kumpendeza katika maisha yetu kumpenda. Kwa hivyo kutenda yale ambayo yanapendeza moyo wake yanaonyesha kwamba sisi tunampenda. Aitali arama ya tokomokorera Nyasaye tokokorera nintu abanyane tokokorera nintu abanyane ninja toraro kyo bwanjani ase Nyasaye no komenya obwanjani nintu abanyane njere yo kubwata lichiko lya Nyasaye koigwere ng'ana yaye no komenya no morembe no bwanjani nintu abanyane eng'ali ya Nyasaye tuonjore etokora abaya tomugwene ase mubwenseye oburora ase amatuko tumusibe Yesu Kristo obutormenya ase amatuko amake tali mirere ndo basokocha banu twebe tokagana otugutita amatuko anse tunapita tumusibe Yesu Kristo tunapita lero ntoro mami tokorete ki ntoiyo bona nyo gotete komanya igo ntole moyo ore ntwacha matanga ng'ora sokoro yaye aro. Mungu ni mwema nata alengo sokoro yawe se sokoro iyo alengo wasta alengo naro bona tetekale tali boiga nintuntu ete bigoli bing'ambe galeki mbichiche ng'ito gwete tokogenda omenyo gwitu gwakale nakale omenyo gwitu gwakale nakale igo bona ndo basa kwenena tukaganga kere chinga kitu gwate chinguru ye chikoba obutambe chinga kinguga chingo chikakaraki chikoera chinga kinguga kake chire chinguru chikoera nyiko gwate chinguru bana chinga kinguga chire korasa gokoba tumutemire Nyasaye twebeka ase obuya bwaye twekorere libaga ase obumenyo butakoreki butakoera ase obumenyo butakoera kero obwamenyo bwense eye boenge matoiga ime urekera omwerekera emira alingwe kero marako beraike tumusife Yesu Kristo nyari kumwona Nyasaye asoka twengeria yo mabutako era so busiani bwaye aso buya bwaye aso amugotangani wate nyiringa bintu byense byansi pinebia obugimo obuya ikinegentekia kumenya amatuka amange negentekia gotware nibo negentekia kole nengera olekia saidi konyoro goisaneka fulfillment na monase ogokura rogendo boronge Nyasaye otodigotera somorande ing'omo ndanyora abana abange anyora mahali amanga atware nibo yenseye lakini akwe tatinde kwa samasikani byanse biko babosa. That's why we want to give our sister here a good send off. Yeye mwili wake ulikuwa hekalu la Mungu, alibatizwa kama Mkristo, alimpokea Roho Mtakatifu. Mungu ameishi ndani yake. Omubiri uliolinge hekalu la Nyasaye bikutumakaso omulembe tomoini asamasikani ngodere byana omenye na masikani nali orakora rogendo rwa asamasikani masikani tago chigochera kuru bogatu chigocha baadaye
esikeri bwate bwesigete bwebegete buronge nere yora akorere onyete bwesigete nandi no boranyware esikeri yego chikobora ngonye nyasaye gakogokigo ekero kwene wasa amasikani yigateri byatamenya amasikani twe bwate byaba Kristo nere byate bwate bya awatebanga omwana omoko kwirera asenda yangina aro igwengenjo mono kubwo omonto teko ni wasa amasika asa amasikani bia mona soko bateruga senyange ya meli na ine ro moyo sasa ukirasa osole asaro ro ribia to ditkeli galirigia ya masikani asale kero toko ni muberoe kero to kumugacha no wasemelia uwo konyora umubere kero Kristo na ndago tekwirania uroti bwae ase oli bakule bakuboge kwa saba kule. Kwa hivyo kwa sadaka itakatifu ya misa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Maisha yake vile tumesema ni zawadi ya upendo kutoka kwake kuja kwetu. Ameishi kati yetu kama zawadi ya upendo. Tumefanya mengi pamoja ya kumtukuza Mungu, ya kumsifu Mungu, ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mungu ampokee katika amani na utawala wake, amjalie na uzima wa milele. Basi kwa ajili ya sadaka takatifu hii, ikiwa katika kuishi kwake alimkosea Mungu au aliwahi kupata kuchafuka kwa madoadoa ya dhambi, Mungu amsamehe na ampe zawadi ya uzima wa milele. Na kwa yale mema mazuri ambayo aliweza kufanya, kwa hayo Mungu amtunuku, aombe zawadi ya uzima wa milele pia. Kwa familia Mungu aendelee kuwapa nguvu, mumeishi na meli, mwamenyere na meli, na nasinga kichogoroire, mwamenyere nere, mwamoro kiri bwanjani, mwamwere ire buya. Aliama ya mwasanga mpaka no eno mwelekera arwarete. Mwakole emireme miyatiye bagwisanika ase emyoyo ino, meli atumoka ase omulembe. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi wenyewe sasa tujue kwamba maisha ya ulimwengu yana mwisho, yana mwanzo pia yana mwisho. Lakini kwa Mkristo hayana mwisho. Mkristo wagimambo yuwa mbo watu mwali. Makweli tali gukuru mbo Mkristo. Makweli ngako muchaka ndo mabonde asomo kire Mkristo. Ingaki Kristo akwete nanda akaboka kurasa bakuraka bamoya onjolete ikini kya makweli. Negeta makweli ikini kingao. Kini ngao makuli akabeki ambokero to kwambokera kurase mu bwense go jase mu takwera ego meli to semeli mwambokira kurase mu bwense go jase mu takwera tiganyoro mutumoko aso kuya Nyasaye na Nyasaye amuboga asiri to kolyo moelyo una te wase banchiri ngensango ngochere nane sine koleteki nero bali baraira asimbera ime bare video giri ayo mwana mwanya bantu bonse basoka sokuboki asokubokiwa. Lakini wali abale okorama yabo bokaso mutakoraki mutakwera. Abale okorama be obokuja seki masekini. Mungu ni mwema. Ngejora kanyo bokigochi. No lebitenge byo kwende kina. Mungu ni mwema. No wate moroye chachi ora teno bosibwa Nyasaye angainirali. Yara bara yaba bakunirali. Tumisi Yesu Kristo. Machina no lio rotete koroto mndanga ngane sokone yaso ete koroto ime ngano kurali go samuse sokone kikote kabichulika kagenda gechiko akumondo nonga ni Nyasaye go tumisi Yesu Kristo Nyasaye rene kena sekene so ndete geti kwenda se enjira yo gochake kina ntolishwa go sindoto bana ndi ntokunginele ngakiale ko biya ndo ene nseme yo lakini toboke go jase mudagaraki mudakwera. Aso okara liaya amaya. So okara amaya. Amaya kuja singo sinyasa. Amaya kuja sinyasa. Amaya kuja sinyasa to okora akora nande tueka. Kuja so yo mino. Oyo tongira siki no mubeka no unyasai. Iko to liki nyasa tambe. Mungu ni mwema. Simutafute Mungu mbali. Mungu ako hapa. Nyasa anaora bosika ransetu. Njira hivi katika sto monyora. Tumsifu Yesu Kristo. Oyo tongira siki numubeka no. Oye, oyo mino. Eso kutoka kwa gecho to yo mino, kwangeta yo mino. Aya manyana wangete Nyasaye. Lakini yuko mwanjite nandi ko korera abanda maya, wakorera maya asinyasa.
Kwirocereria bakarigeria okuboka gocha ase obume botakora ki botakoera twerocereria bakarigeria okuboka gocha ase obume botakoera kero twakora obume bwa ense eye iga obwate omochakano obwate omwario omori botakoera mbobwate omochakano kero twasoire lakini mwario toiyo it is eternally oinora omogoko tokorigia omogoko bwa emiaka yonsi tumusiebe Yesu Kristo tusabe Nyasaye atosesenie ate neema yogokora amaya botambe kero onye ntobwatie neema yaye togwakora kende yonsi kere ekiya gochia asare tia Nyasaye atosesenie atoe amaya tia Nyasaye arigarie omosomba oye Mary ase obume botakoera amo omogoko igoro bami Nyasaye abarende naende motwara ogosemeria botambe Nyasaye tarabatiga naende takobatiga Nyasaye atari gotiga bana baye Nyasaye niga ara amo naintwe komo tumusiebe Yesu Kristo niga ara amo naintwe botambe chingaki chionsi omobwase obotuko niga are naintwe niga atwanchete na Mary Nyasaye niga amwanchete abakure nabarimo bonsi nabangu abanyasaye abakure nabarimo bonsi nabanyasaye bonsi niga bara abanyasaye tumusiebe Yesu Kristo tiga Nyasaye ali ni musomba oye naende amo omogoko botakoera ase ogosiani bwaye Mungu ni mwema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu amina. Basi tusimame tukiri imani yetu na njira ase Nyasaye Tata omwana oyo momonguru oito osiete na bonsi obirato baambe twase omusaraba okwete otindegetwe rigoro ria amatuko atato orogete korwa ase abakure orinete igoro ase ekaransa ase okorio kwa Nyasaye Tata mowike gima korwa nere kwambia mana abakure na nchira ase omwoyo omotagatifu kobekwa mokwa abatagatifu korosibwa kwebe koroka kw'omubiri n'obogima botakoera amina. Nyasaye tomuya naende twairire ribaga eriga ria bene gwatwancheire okwenda ring'ambu ya mono ase amaya amange ogoikerania ase torinde mwanya bantu abana bao mbuya mono kima muna ase ekio kiuma watwaire kero ya moito na ase enchera ya bene mbuya mono ase ekio kiuma kwaeta omosomba oo Mary Kerubo oyi naende bono kwarangire korwa ase obume bwa ense iga ase okomoa omogoko igoro one Nyasaye kwamorete ase ense na ekio kia obwanchani omenyire naintwe ase obwanchani korera amanga amaya ase tore kokori toete ase amaya aria nyare kobagakora sima bwawe nyare komosenia na komwagata mogoko igoro omwana ndakonyoteretie ase ebe omwabire kiara nigoro omwanga ase amabera na ase obwanchani ase abana bao seseni ya amatiga bae oboremu bwa bene nindo bogosemeri kwa bene ng'a wetera ase okomosemeri Kristo bweta amakweri nainde otoenekeirie ase eng'ana yaye ng'a onde bwensi oramoigwe nabwate eng'ana yaye oitire korwa ase amakweri ase ase botakoera tomobwate botambe tomwegene tobwatie ayara aya agotorokereria eria tonyore eng'eria botakoera toikerania nse ayara amayeme yaito kegera gotaiya ntokonyara goikerania tomente na gotosira wetera ase obuya bwao tokobwenere buna abana baso omo bwense iga omonguru otoigwe Nyasaye oito omuya twachire naende chingaki chinde chingiya chia omogoroba chiokoiraneria mbuya mono gwetera ase omosangerekano omwana ominto Mary mbuya mono ase eng'encho kwamotongete korwa enda ya baba omwabo kamobeka ase egati ya efamily eywo mbuya mono ase eng'encho chingaki chionsi chia omoyo bwaye arenge omoereri ogo gwetera ase obokoreri bwa omong'ina Nyasaye oito twamanyire ng'ekere kwa ararire tariga kwagatimoka arare ase egati eo rogendo rwa enyomba yaye twasabire Nyasaye oito nyare kobwata mama omwabo amo na abamwabo obasiba orokini rwa kibene gwetera ase okorara kwa omwana omwabo twamanyire ng'a Nyasaye oito nintwe toragenda gwetera ase okorara omonene twarigania orogendo rwaito naintwe
egere tumanye safari emu na turanyete omonguru otoigwe ore igoro mono ebako nesu kubikoiranire nyasaye itu inchu na nyasaye oye gitere ekiara na kubwa mono to moyo chikwaye chito chionsi chumuya chito chionsi tokorigeria na gesoke bato kubwa Nyasaye tata n'umwana n'umwiko w'amakeno asubata ubutagati omwana nokwa irigo jaigora asubire nyasa sabire nk'amate yayo eramike basomera monguru otoigwe Kumomentera chinguru kubwa mono buna intu abana bae bari twatigaire tunya koba tukubwatira naso bwamo kubwa mono otomentere monguru otoiwe monguru nyasa omo buyo chakwera ora toigure ngana yao yabono mugaso nga intwe asomo bero igotule bunema ema yekerege na nendo kanyeteo ko boyugo konde ko chigocha kuranje asama birao to kwege no kwo nago atoiro kwege no to gosemeria ewo atoiro gosemeria kwa sama birao otomende kinema chikuru asore otomende chingo choma mutagatifu asegati eito tonyale kwege na yo tonyago semeria yo omwa buli kwato chikerete sisi ni familia gesale abana baye bonse abachukuro abamate baye n'abayire baye bonse abanogo sembere no kwegena ogo kongo asobosiane bwao omonguru otoiwe mone nyasaye ayegana ara masabo y'abana bawo siritukira lero iga kirata como kwabo musombo emintu meli kerubo aya twarura samangana na mangena ndara semyo yito ndayo manyete buya ukubori turonyale ko yekera ni astole wetera singu no kubwa kwao wetera Kristo oyoro monguro ito
Toteno twensi igoro. Sorora bami ndele kingwanse kikiana mone kino byanjo mona Nyasaye tatu mubi byonse. Bwana, umtazame kwa wema mtumishi wako marehemu Mary Kerubo, ambaye kwa ajili yake tunakutolea sadaka ya sifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa njia ya ibada hii ya upatanisho astahili ufufuko na uzima. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, ndiye uzima wa wanadamu na ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia dhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakao tolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Yusufu na wakilero wote. Mkumbuke mtumishi wako marehemu Mary Kerubo Nyasaka, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa kwa kulitia agizo lake Mwokozi wetu Yesu Kristo, huku tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tusali kwa imani ile sala alitufundisha Bwana wetu tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mtume wako, amani waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tuwakia na amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mungu abako na komunio bali wala wa Katoliki na ndio yale ngitiria soko nyora.
Bye.
Tusimame, tutenene. Wote anibao Baba watakuja kwangu, asema Bwana. Tena mtu anayekuja kwangu sitamfukuza kamwe. Tuombe. Bwana, tumeshibishwa kwa sakramenti hii iletayo uzima. Tunakuomba dada yetu marehemu Mary Kerubo, ambaye umemshirikisha agano lako, atakazwe kwa nguvu ya fumbo hili takatifu na afurahi bila mwisho katika amani ya Kristo, anayeishi na kutawala daima na milele. Tuketi. Mbiyamo fata sike ngwanso kiemisa aba minto mbiyamo na singe njoko baba toereru igonga Mary na balenge iye buna mwatoerera Mary na balenge iye no boto Isio waka mbiyamo no karibu wote. Diamano, tadi yang dengan diamano se pakai itu, saudara que nos optimiza, a Cristo doença só vamos, para ir muito a tua doença só vamos no escuro, e vamos a uma parte da ciência, o que eu tô guardando, quando mano me dá certa coisa que era, se estou no escuro. Untuk yang kita mengenai apa, mungkin gua kan yang sangat diamono, kita family itu mengenai saya, isa United family, orang yang kerja kalau no boleh kerana usahawan. So nggak terwani yang dokter, kamu kurang mau kerana, orang yang kerana usahawan ini, itu pasti linde, itu ada cinggur, kuah mono, nah itu mau kerana saya. So kamu kau kerana Ibu mau kena beli selama kamu levanto, jangan dong karang kau sahaja. Itu paling dia. Kau mana kirante berani kamu sahaja. Dia mana? Oh, again, tu kena kena apa? Tiang ke bari ba, kau mesti dia setiap. Tu buat setiap semua ibu ibu aku yang sistem itu. Kau rumah jaga nama kau mau aja. Saya sih bujuk tu dia sih toro. Singu coba tahu siamo, kotor itu orang yang bicara atau selia, maka dikira mau. Nari kau yang aku beban apa? Kita nampak nama itu soal. Sans. Iya mana nama yang gua mau ini kan? Dia dunia sendiri. Dia mungkin dia mana sih? Cuma ada yang kira mat kau sih kau cina banyoro. Dia mana sih kasih dia? Dia mana kali bufada. Dia mana? Simpul dia bagi dua kira biasa buat orang nasi, buat orang nasi yang gini kan nama nasi usaha gitu, memang nasi kita lagi kemisa, dia mana? Karena ada yang antara jadi mensabar ketiga sabaran bah, jadi bawa kawan, nah teh bawa kawan jabat ini bawa pasal itu kinor, boleh jasa presensial kelendor ia manasan ia aku barang mau korek gay nuon sino mo gay chip oh yo ora no bat no ora gama goro agata makora ya mañana aku tale so langsung
Igangeli bangeliga o akromongina o si Salem Diaman se mukia balre go kawana mana mele kala rengo muroire muereire abu tenena wana ba mwa bande bali ba mo isi saya umurine de hitali na bande timba mai timba na barore mana yo mau ke duat nangeri muna nuara ba ko ro muki no kuro kanen kolena mele ndio kumokirevia Nimagua ni amate ni family ni mate ba mo ngenda ko United ko basa mo ni United mo sange mo to mo sango ko ya family ni sange ko basi ni botane kana lenge ko mo ni nalo mage te na ko mo ni gaiga mo ko ine ro le ka tendi kile ka ko manya ki ni na mo manya la voy a tener sabe eri wera na or i wera ka ko ye wunga eri no ala sa ka mo to mo ya ma kana ro ma mo sa me te principle yo no cha ore ro principle no no me school na so me no ina kama hiyo kumiri kile sama tu saya ngokuwa ya ora ma na ko kiro ka saya tu jangan lawan, aku lihat dia mana sana. Oh, so Yemen, nawa Kristo mengaru, sudah semakin lerantan Yemen, Yemen pada dia pas nyawa sih, kuliah balik sana keroi, si tu nyawa, so nawa tahu matul, namun kalau ngasih sekali sih ya suneka. Kan langsung nih kalau kita orang tengah jangan itu nolnya mati dogo, kalau aku tidur, yang makanya nanti berbalik, ni tu ina balik baca, so dia, so kebetulan, keluarga jadi amal kerja kalian, orang nama yang punya saya, betul nasi doktor. Sorole monne nyasae lere gang como kabaturo ya minto ni kero asal ga no ae wo moelo ko wa sino bien siniga ani wa ko mo ga sin siniga na bona ni ko morangi ya nya ko mo ma wo igoro ko ta ko era ni wale re ga to ko mo biro ya siriro ba une muso yo mo bire dira wo ko wo siani mo ya nyoro mo ko ota para buburo mo nengo sabatole mo yo mi to medio mo ota para soga wao igawe no mo ko ta no mo ello na basanga mo na batakatifu wao asilimia kayanse kuletea Kristo Mungu wetu. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuende na amani ya Kristo, kumupenda na kumtumikia kila wakati. Misa imekwisha. Yama. With my soul, it is well with my soul. He lives, oh, the bliss of His glorious thought. My sin not in part, but the whole is nailed to His cross,
send. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul, my soul. It is well with my soul. It is well.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na yule dada yetu Mary Keruwa ambaye mwili wake tuziko katika kaburi hili, roho yake ifurahi kwako mbinguni mpaka siku utakapomwangazia wakati wa kumfufua aliakiwa mtukufu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. update. Asante kwa hakika. Hello.
Nimependa kumuita kwako dada yetu Mary tulikotoka uzima wa ulimwengu huu. Mwili wake tumeweka udongoni rudi ulikotoka. Kristo alikuwa wa kwanza kufufuka katika wafu. Mkabidhi dada yetu kwa Bwana, Bwana mpokee katika amani utawala wake na mwili wake apende kuchukua ya mwisho. Mary katika maji kubatizwa. Tunamwomba Mungu Mwenyezi aliyeanza kazi njema ndani yako kwa njia ya ubatizo aikamilishe pia. Meli asiri robangu arweta arora. Asiri roba nandi koiranire. Nyasawo mutongi nino mutoli. Jesus, keep me near the cross. There's a precious fountain, free to all, a healing stream flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star sheds its beams around me. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Cross, O Lamb of God. Wanje ishara hii wewe ulimkomboa.
Mungu Baba Mwenyezi, siku zako hazina mwisho, rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima ya kwamba maisha yetu ulimwenguni ni mafupi na kwamba sisi hatujui tutakufa lini. Tunakuomba kwa njia ya Roho Mtakatifu tuongoze katika utakatifu na haki zetu zote tunapoishi ulimwenguni, ili tutakapotuita tufike kwako salama. Kuomba umpokee dada yetu huyu ambaye umekwisha kumuita toka uzima wa ulimwengu huu Melikeru katika uzima wa milele. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mongolo abe na inwe abaseseni asamba byanse ndabalende butambe sieta lya tata ni lyo mwana lyo mtakatifu. Amen. Sacred head now wounded, with grief and shame weighed down, now scornfully surrounded, with thorns thine only crown. O sacred head, what glory, what bliss till now was thine. Yet though despised and gory, I joy to call thee mine. How pale thou art with anguish, with sore abuse and scorn. How does thy face now languish, which once was bright as morn? Thy grief and bitter passion
Come, ye disconsolate, where ye languish. Come to the mercy seat, fervently kneel. Here bring your wounded hearts, here tell your anguish. Earth has no sorrow that hand cannot heal. Joy of the desolate, light of the straying, hope of the penitent, faithless and pure. Here speaks the Comforter, tenderly saying, earth has no sorrow that hand cannot cure. Here see the bread of life, see the waters flowing forth from the throne of God, pure from above. Come to the feast of love, come ever knowing, earth has no sorrow but hand can When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control, that Christ hath regarded my helpless estate, and has shed his own blood
wise and foolish oft I strayed, but yet in love he sought me, and on his shoulder gently laid, and home rejoicing brought me. In death's dark vale I fear no ill, with thee, dear Lord, beside me. Thy rod and staff my comfort still, thy cross before to guide me. Thou spreadst a table in my sight, thine unction grace bestoweth, and oh, a transport of delight from thy pure chalice floweth. And so through all the length of days thy goodness faileth never. Good Shepherd, may I sing thy praise within thy house Shall we gather at the river, where bright angel feet have trod, with its crystal tide forever flowing by the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. On the margin of the river, washing up its silver spray, we will walk and worship ever all the happy golden day. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Here we reach the shining river, lay we every burden down. Grace our spirits will deliver and provide a robe and crown. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Soon we'll reach the shining river, soon our pilgrimage will cease, soon our happy hearts will quiver with the melody of peace. Yes, we'll gather at the river, the beautiful
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my all the day long, praising my Savior all the day long.
your troubled heart can cheer. Christ Jesus rescues us from death. That is the firmest ground of faith. Be of good cheer, for God's own Son forgives all sins that you have done, and justified by Jesus' blood, your baptism grants the highest good. All glory to the Father, Son, and Holy Spirit, three in one. To you, O blessed Trinity, be praised now and eternally. Jesus, keep me near the cross. There's a precious fountain, free to all, a healing stream flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star sheds its beams around me. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross, O Lamb of God, bring its scenes before me. Help me walk from day to day with its shadow o'er me. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross I'll watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach the golden strand just beyond the river. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find
call thee mine. How pale thou art with anguish, with sore abuse and scorn. How does thy face now languish, which once was bright as morn? Thy grief and bitter passion were all for sinners' gain. Mine was the transgression, but thine the deadly pain. What language shall I borrow to thank thee, dearest friend, for this thy dying sorrow, thy pity without end? Oh, make me thine forever, and should I fainting be, Lord, let me never, never outlive my love to thee. Lord, be my consolation, shield me when I must die. Remind me of thy passion when my last hour draws nigh. These eyes new faith receiving from thee shall never move. For all who die believing die safely in thy love. Come, ye disconsolate, where ye languish, come to the mercy seat, fervently kneel. Here bring your wounded hearts, here tell your anguish. Earth has no sorrow that heaven cannot heal. Joy of the desolate, light of the straying, hope of the penitent, faithless and pure. Here speaks the Comforter, tenderly saying, Earth has no sorrow that heaven cannot cure. Here see the bread of life, see the waters flowing forth from the throne of God, pure from above. Come to the feast of love, come ever knowing, earth has no sorrow but heaven can when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to
Satan should buffet, though trial should come, let this blessed assurance control, that Christ hath regarded my helpless estate, and has shed his own blood
Lead, dear Lord, beside me. Thy rod and staff, my comfort still. Thy cross before to guide me. Thou spreadst a table in my sight. Thine unction grace bestoweth, and oh, a transport of delight from thy pure chalice floweth. And so through all the length of days, thy goodness faileth never. Good Shepherd, may I sing thy praise within thy house Shall we gather at the river, where bright angel feet have trod, with its crystal tide forever flowing by the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. On the margin of the river, washing up its silver spray, we will walk and worship ever all the happy golden day. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Here we reach the shining river, lay we every burden down. Grace our spirits will deliver and provide a robe and crown. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Soon we'll reach the shining river, soon our pilgrimage will cease, soon our happy hearts will quiver with the melody of peace. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of
assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day long. Praising my Savior all the day What wondrous love is this, oh my soul, what wondrous love is this, oh my soul, what wondrous love is this, that caused the Lord of bliss to bear the dreadful curse for my soul, for my
your troubled heart can cheer. Christ Jesus rescues us from death. That is the firmest ground of faith. Be of good cheer, for God's own Son forgives all sins that you have done, and justified by Jesus' blood, your baptism grants the highest good. All glory to the Father, Son, and Holy Spirit, three in one. To you, O blessed Trinity, be praised now and eternally. Jesus, keep me near the cross. There's a precious fountain, free to all, a healing stream flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star sheds its beams around me. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross, O Lamb of God, bring its scenes before me. Help me walk from day to day with its shadow on me. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find rest beyond the river. Near the cross I'll watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach the golden strand just beyond the river. In the cross, be my glory ever, till my ransomed soul shall find
disconsolate, where ye languish, come to the mercy seat, fervently kneel. Here bring your wounded hearts, here tell your anguish. Earth has no sorrow that hand cannot heal. Joy of the desolate, light of the straying, hope of the penitent, faithless and pure. Here speaks the Comforter, tenderly saying, earth has no sorrow that hand cannot cure. Here see the bread of life, see the waters flowing forth from the throne of God, pure from above. Come to the feast of love, come ever knowing, earth has no sorrow but hand can when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me
Satan should buffet, though trial should come, let this blessed assurance control, that Christ hath regarded my helpless estate, and has shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. He lives, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole is nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Lord, hasten the day when our faith shall be sight. The clouds we roll back as a scroll. The trumpet shall sound, and the Lord
straight, but yet in love he sought me, and on his shoulder gently laid, and home rejoicing brought me. In death's dark vale I fear no ill, with thee, dear Lord, beside me. Thy rod and staff my comfort still, thy cross before to guide me. Thou spreadst a table in my sight, thine unction grace bestoweth, and oh, a transport of delight from thy pure chalice floweth. And so through all the length of days, thy goodness faileth never. Good Shepherd, may I sing thy praise within thy house Shall we gather at the river, where bright angel feet have trod, with its crystal tide forever flowing by the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. On the margin of the river, washing up its silver spray, we will walk and worship ever all the happy golden day. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Here we reach the shining river, lay we every burden down. Grace our spirits will deliver, and provide a robe and crown. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river. Gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Soon we'll reach the shining river, soon our pilgrimage will cease, soon our
Transfer aku mau